Нывгӕнджыты цӕдисы цӕуы ирон композитор Галаты Барис ӕмӕ адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы куыстыты равдыст. Дыууӕ генийӕн сӕ иумӕйаг сфӕлдыстад рауад хъӕздыг, рӕстӕгыл нӕ тых кӕны. Аивадуарзджытӕ абон дӕр цымыдис кӕны. Равдыст сбастой ирон музыкалон драмӕ Нарты Батрадзы 80 азимӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Оригинальные работы. Ну, мы их на выставку просто показываем, потому что мы даже прикасаться к ним, в общем-то, боимся. Тугъанты Махарбегӕн йӕхи конд нывтӕ. Оперӕ Нарты Батрадзы хъайтарты стырдӕр хуызӕй фенӕн ис нывгӕнджыты цӕдисы. Ам ис авторы ӕнӕхъуыстгонд куыстытӕ дӕр. Сӕйраг экспонат та 1940 дыккӕгӕм азы ӕвӕрд зынгонд оперӕйы партитурӕ. Алы куыст дӕр ӕвдисы дыууӕ генийы, адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег ӕмӕ композитор Галаты Барисы пайдайаг ӕмгуыстад. Такие выставки, они притягивают и показывают пример, что можно, вот если в тех условиях, в условиях военного времени была поставлена такая постановка, как «Нарты Батрадз», с полноценным составом, симфоническим оркестром, с прекрасными декорациями, про которые говорили, что шикарные, роскошные декорации, это в условиях военного времени. Значит, можно и сейчас добиваться таких успехов. Равдыст нысангонд у фыццаг ирон музыкалон драмӕ Нарты Батрадзы 80 азмӕ. Сбастой йӕ Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонимӕ. Экспонатты хсӕн ис композиторы удварны зарджытӕ дӕр. Галаты Барисы хи архивы сӕ ссардтой ӕрмӕст дыууӕ азы размӕ. Хаст ӕрцыдысты Алайнаг чиныгдоны серийы рауагъдмӕ. Издательство ухватилось за эти ноты, потому что это редчайшие ноты 1912 года. Коррелирует эта дата с творчеством Галаева, потому что он был воцерковленный человек. И хотя он, конечно, вступил в ряды коммунистической партии, но как бы изначально это был человек воцерковленный, у него сохранилось, и мы были поражены, в его сундуке хранились флердоранж и свечи от венчания, венчания в Кисловодской церкви. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц дарддӕр дӕр адӕмы рӕгъмӕ хӕссын Галаты Барисы сфӕлдыстады ӕнӕзонгӕ уацмыстӕ. Уыдоны хсӕн зындгонд режиссер Брытъиаты Зарифӕимӕ ӕмгуыстад. Дарддӕр ма равдыстытӕ скӕндзысты Галаты Барис ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы ахуыргӕнинӕгты кадӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.